«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Отказ. Баш тартыу. Незаконный отказ. Законһыҙ рәүештә баш тартыу. Незаконный отказ. Законһыҙ рәүештә баш тартыу. Суд признал незаконным отказ Курултая рассматривать вопрос о проведении референдума. Суд Ҡоролтайҙың референдум үткәреү мәсьәләһен ҡарауҙан баш тартыуын законһыҙ тип тапты. Суд признал незаконным отказ Курултая рассматривать вопрос о проведении референдума. Суд Ҡоролтайҙың референдум үткәреү мәсьәләһен ҡарауҙан баш тартыуын законһыҙ тип тапты. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».